etapa na nosa vida. Por un lado xa non hai tardar, creo que todos nos pasa. Pero tamén será triste deixar de ver aos compañeros de tantos anos. Si, de feito, creo que deberían subir aquí todos eles. Veñan, pasad aquí arriba connosco. Todos os de cuarto da ESO sentémonos aquí xuntos para ver o vídeo de despedida. Venga, hasta luego. Veña, pa arriba. Veña subindo. Aí va máis. Cerquita! Veña todos. Sí. Ai, mi madre. Que pesados. Una concentración. Ay. Vamos, María, dalle gas. Dalle gas, é claro. Vámonos. Vámonos a México. Vámonos a la galera. Qué bueno. Bravo. Grazas a todos por acompañarnos nesta festa. E felices vacacións a todos. Bravo.